Va tlhotlhete mivhindlo ku ni swi tivi kumbe va ta tiyimela leswiya. U lava ku ma vona masingita, u lava ku ma vona, u lava ku yi vona mihlotoke, u lava ku yi u lava ku ma vona masingita, u lava ku vona, u lava ku yi vona mihlotoke, u lava ku yi vona, u lava ku ma vona masingita, u lava ku ma vona, u lava ku yi vona mihlotoke, u lava ku yi vona. Mina no vetisa va ta swi nyimela xana ke matlhotlheti mivingo mina na vetisa va ta swi nyimela xana ke matlhotlheti mivingo n'wanangu mina no vetisa va ta swi nyimela xana ke matlhotlheti mivingo n'wanangu mina na vetisa va ta swi nyimela xana ke. Anyoka ya phela yi ku thukela nga yi tswanyango mara loko yi tswanyo yi ta ku thukela n'wanangu ene mari ya kona yi veneno ka wena. Anyoka ya phela yi ku thukela nga yi tswanyango mara loko yi tswanyo yi ta ku thukela n'wanangu ene mari ya kona yi veneno ka wena. Tivoneleni mundzuku wa siku mu nga tilayo, tivoneleni lani ka machoko mu ta tswanza ku n'wino. Ku khuluma mina ni lijima choko jala ka black jala ku humbateha machoko ni ka musava ku tshuka swintani swa nga balo ku famba hi tixinele ta ku wela ku tlhaviwa swigawa swi ku dlunya kulani ka machoko nga tihi tixinele tana hi mabota wasasi ta kontwanga a na ha la ku ya mahlweni hi ku yimbelela mara ni vona muyeni na fikile la mutini a hi tweni ni yena swa ku a hi teleni ta njhani. Sensa ba machoko. Thokoza n'wananga. Mina hi mina Orlando. Nta hi kwale ka Hanyani. Ka Hun'wini. Se la masiku ndzhaku a ndzi hanya ni munhu loyi ndzi nga tshembisana na yena swa ku hi lava ku hi ve hi tekana. Yena ni byela swa ku se ke aka malu a nga ko ka phaphala a ni ku tekiwa hi munhu ni ve ni jola handle. Sweswi ku ni n'wana loko ni ve ni mu kombela swa ku mama kambe laha ku ni n'wana handle laha ku heta hi tshama na yena hi hanya na yena swin'we. So u tlula a khoma tilo. Hi le mhaka ya ku ba machoko siyavuma. Ni ku xikatla hi ne lijima choko jala ka fulakulu lexo inaka nakota mfana wanga Orlandinho ni tsiki ni khoma xihlelwana xa mina xa tihlolo ni ku titsu ti ni gwela mhaka hinkwayo tanihileswi u nga yi haxisa swona. Xa ku sungula ni ta kombela rivalelo ka vafambi va mina hinkwavo. Ma swi tiva swa ku ne lijima choko a nga dumanga hi drama, a dume hi ku faka meseji hikuva ni to timeseji leti vuyaka tingoma ma titwa swa ku va rilarila. Se leswi nyamuntlha swi hi nyika ku khuluma hikuva jaha la mina li fikile na lava ku pfuniwa ni ta ku ma pfunela hina hi fanele hi mi pfuna hi sweswo swa tingoma hikuva hi swona swi hi nga duma hi swona. Mama ori va li masiku ndzhaku a wu ba huwa swa ku laka ka phakula u nge tekiwi hi munhu hikuva wu voniwa kwale dadi pra wena mara ku fiki nkama u tata foni ya mama na Orlando hi swimesejana swa ku mi gweletela swa ku we n'wini swi va swi hlamarisa hikuva a swi endle ngi xa Orlando wu va wa ka Manyisi ku ve wa hi wa ka Phakule. Swi hlamarisa hi ku wena u dzukadzuka u ka u nge tekiwi wa ka Phakule kambe ke yena u game u ndzuluko mi vona na ali wa kwalidadi kambe yena hikuva wanuna na yini xifuva xa ku rhandza wena a nga yi twanga yi li problema hi ku ehleketa leswi n'wina u swi hlaya masiku ndzhaku a yo ku teka mi tshama xikan'we a ti namuntlha a nkingha yi ta humelela hi laha ka ku nkarhi lowu a wu kanakana ku tekiwa hi yena a ve a jola khelweni lani ku nga za ku kumeka ni n'wana. Namuntlha n'wana lweyi a laveka ku vuya kaya u ta tshama na yena kumbe mu ta tshama na yena mara va li wa tlulatlula nge u famba henhla ka tichingani leswaku n'wana lweyi a nga vuyi lani ka ka Orlando kumbe ka ka wena mara wa kholwa swa ku Orlando tolo a tiencile munhu wa ku a koka wembe ni mariwa ya kona ku nga wena ni n'wana loyi u nga naye wa mun'wanyana tlhelweni. Tiva leswi a originali la mutini ka ka Phakuli i n'wana wa Orlando a hi n'wana wa wena hi ku nambi loko a li wa ku vuya etlhelweni sembri wa ka Phakuli kambe lowu wa ku vuya na wena wa lixaka yin'wanyana a ku na lexi a tu xitonga hi ku famba ka minkarhi. A wu fanele u swi pimisa nhlokweni na u nga siyala ku yamukela n'wana lweyi wa Orlando ku va ni ta hanya na yena, hikuva wena ni n'wana wa wena mu yamukeliwile, mi hanya hati ni nyamutlheni leswi. Ni ta nyiselanyana u ya wa phuza mati ni ya le ka muhlohloteli wa wena Belusha. Atenção Belusha, hikuva loko hi ta yi kamba ngoma ya wewexe u nga ta yi nyimela, hikuva hi nga ta famba a swa normal ku njhi leswi hi fambisaka swona. Hi ta famba hi ngima message lawa u cincana ni n'wana wa wena Hortensia. Hi loko n'wana Orlando a fana ni ndhawu ka munhu. Ewe a va khale va tihleka xilimo fili wa li n'wana ni kwa ku tswala kwini a wu se swi tiva, mara u ni nomu wo gwela vana va vanhu swa ku va fana ni ndzhawu ka vanhu. Atenção Belusha, hikuva u ta rhurha u tsutsumatsutsuma loko se ti vuya tingoma hi ku mesa, hikuva leyi i inisiativa para n'wina vadoxi. Na vuya ka wena wa mani Hortensia, ni lava ku mundzuku mondlwani ni twa mhaka ya ku se u mu yamukelile n'wana luwa ku vuya etlhelweni, ene ni lava ku twa ti xanisa ka swona, hikuva xin'wana na xin'wana xi ta fika lani ka machoko ene mi ta twa ku vava, hikuva hi nga ta ha vuya hi mawuyela lawa, hi ta vuyela ni ndzilo wa ku tlula lani. Ene loko u swi vona swa ku u nga ta yi nyimela mhaka leyo, va le hambi ku longalonga ku ta vuya lava va ringana ku swi nyimela mhaka yo fanele, hikuva a hi tika Orlando na ku hi hanya ni munhu ku ya nga hanyi ni munhu, wo hanya ni goya Peter la ku li ti kokela ka lona. Se namuntlha swa tikomba swa ku hayi a hi wansati wa serious. A vizu yin'wanyani ni yisa ka ntswana yin'wanyani hi nga yi rhola Portiriki na va yi tsandza ku yi khuxa titlhavela, hi va hi yi rhola hi ta yi komba riku hi khuxa titlhavela yi ku ba. Namuntlha se a wu kulela ni loko hi lava ku va ni yi sondzela ekusuhani laha hi nga yi khuxa ko tingema, ya tlulatlula yi ti mahangwana ya le tinyaweni ya ku yi famba hi gurupu, yi famba yi tendela swo ka swi nga twakali. Mara hi ta vuya hi yona leyi i ya vizu leswaku ngoma ya yata hi le kuteni, ene swi ta vava hikuva hi tiva mavito ya yena kusuka le ka Masingi Maxben, a kusuka leyi a nga tswaliwa kona ni leyi a nga tshama kona ni laha tshamaka kona ku tiva hinkwako. Ene loko ku fika nkarhi hi ta teka tinamba ta yena ni mafoto ya yena hi hemba hi mapamphlet hi mu veka ka maposto ka siku hi mu dumisa, hikuva tingoma ti nga ta kumeka ti li suficiente ka ma-red social na ha hlaya, hikuva hi naswo yo tshama hi swona. A yin'wana vizu yi ya ka mumani mun'wani va nge i Floriana, wa ku loko lexile a famba a xivukisela lomu ku nga kolariwa mapamphlet kasi a tiva swa ku pfunisemana leyi ku tlangiwa kwini, ene ku na mani na mani ka show ya kona. Kasi ku a tsundza hi kusuhani a khipelela mafoto a famba ku blikara kwe wa swi tiva swa ku nuna yehe a ni saka ya masiyumi. Vachayi va tipara no gwela leswi nyima ku famba u susela mafoto yo ka ma nga twisiseki u ma postara swa ku tivana na wena. Wansati munhu wa ku we a wu n'wi yimbeleli, mara ka maxo u kona, hambiloko nuna wa wena loyi a nge n'wi yimbeleli na a nga li kona, we u kona, kasi ku hambisa ko phuzan'wa wa va kavanisa vachayi ni nuna wa wena. Leyi i ya vizu kasi wa pumba mikhuva leyo, hikuva loko ni ta ku sangula u ta twa ku vava. Hortensia, Belusha, Hortensia, Belusha, Hortensia, Belusha, Anyoka ya phela yi ku thukela u nga yi twanyangu, mara loko yi twanyo yi ta ku thukela n'wanangu, ene mali ya kona yi veneno ka wena. Anyoka ya phela yi ku thukela u nga yi twanyangu, mara loko yi twanyo yi ta ku thukela n'wanangu, ene mali ya kona yi veneno ka wena. Tivoneleni mundzuku wa siku mu nga tilayo, tivoneleni lani ka machoko mu ta tsandza ku n'wi. Músicas, novidades. DJ Gambas Production.